Dobro večer, gledate Otvoreno studio, ja sam Боријан Јовановски. Вечер во Отворено студио гостине лидерот на опозицијската Либерално-демократска партија од Србија, господин Чедомир Јовановиќ. Добро дојдовте во Отвореното студио. Извинување до гледалиштето што овој разговор нема да биде преведен во ова верзија во живо поради немање време и технички проблеми, но се разбира репризата ќе може да ја следите со превод. Господинот Јовановиќ ќе може да ме разбере на македонски. Господине Јовановиќ, прво да ве прашам за една актуелна тема, тоа е пресудата која денеска беше изречена во Хаг, 40 години за Радован Караџич. Вашата прва реакција, ако добро прочитав, е дека ова е делимична, но не и доволна сатисфакција за жртвите од војните во поранешна Југославија. Изјава која предпоставувам не е популарна во Србија. Pa ne razmišljam tako o policiji. Taj moj stav o Karadžiću je nužan i to je potreba makar naše dece, ako ne nas ili generacije naših roditelja. Ja taj rat nisam želeo. Ne verujem da je iko normalan bio spreman na to zlo koje nam je svima uništilo živote, ne na isti način, ali svi smo mi nakon 30 godina tog ludila kojem smo izloženi zapravo toliko drugačiji i daleko od onog što je normalno, da je moja obaveza da svaki put vrlo jasno i bez ikakvog kompromisa govorim o onome što je loše i na takav način štiti makar našu decu od onog čemu smo mi bili izloženi. Karadžić je osuđen danas u drugom stepenu i to je definitivna presuda na doživotnu robiju. Kazna je promenjena u prvom stepenu, ona je bila 40 godina. Potvrđena je presuda o genocidu u Srebrenici. Konstatovano je da Srbija za taj genocid nije odgovorna, ali isto tako ne može se zanemariti presuda Međunarodnog suda pravde u Hagu koji je također uz konstataciju da Srbija genocid nije izvršila, konstatovali odgovornost Srbije za to što genocid nije sprečila i što nije sankcionisala one koji su za genocid odgovorni. I meni je jako žao mog naroda. Ja ga volim. Isto tako volim vas Makedonce, volim Albance, volim Bošnjake, Hrvate, volim ljude. I zato kad govorimo o zlu, onda ne možemo da ga delimo na srpsko i na neko drugo, pa da onda ono srpsko pravdamo, a ono drugo osuđujemo. Mi se čini, popravite me ako grešam. Ali Srbija u pravu ste. Srbija o toj presudi ćuti. Ćuti predsjednik Vučić, ćuti srpska vlada. Вашиот глас е ова што вие го велите малцински во политичкиот мејнстрим. Ćuti preostali deo srpske opozicije, koji se od vlasti razlikuje samo po tome što nije na vlasti. Po svim drugim pitanjima se ili slažu, kao što je to slučaj sa presudom Haškog tribunala Radovanu Karadžiću, ili su čak i gori od vlasti, ako se recimo gleda njihov odnos prema referendumu u Makedoniji, prema dijalogu Beograda i Prištine i dogovoru koji nam je svima potreban. I to je ono što je poražavajuće i zato ja ne mogu da ćutim. Tema na ovo... Ja sam poznavao Radovana Karadžića. Upoznao sam ga pre nego što je stvorena Republika Srpska. Sećam se njegovog govora u Sarajevu kada je komentarišući koaliciju Hrvata i Bošnjaka i preglasavanje Srba u bosanskom parlamentu rekao da to vodi u ratu kome će oni nestati. Ne mislim da je on isključivi krivac za to što se desilo. Baš naprotiv, mislim da je on u izvestnoj meri žrtva jedne politike. On se pak je ideolog, kreator, jedan od avtorite jedne politike koja je, reći ću vam čega, jedne politike koja je od jednog provincijskog psihijatra i trećerazrednog pesnika napravila nacionalni heroj, nacionalnog lidera Srba u Bosni, kao što je od jednog od siledžije majora u Kninskoj kasarni napravila
reinkarnaciju srpskih vojvoda iz Prvog svjetskog rata, tu mislim na Ratka Mladića. I na sve one obskurne likove koji su prošli kroz naše živote i koji samo potvrđuju onu veliku istinu koja zapravo kaže da u ratu društveni talog dođe na vrh, a ono što je vredno završi na dnu. Не ми одговорихте на прашањето зошто српскиот мејнстрим во политиката во Србија не може да успее да се соочи, да го признае тоа што се случи не така одамна. Конечно. Pa zato što je nezrela i što nema sposobnost da vodi onu politiku koja je Srbiji u ovom trenutku potrebna. I to je hronična bolest i slabost srpske politike. Na isti način na koji Milošević krajem 80-ih nije bio sposoban i nije imao snagu da povuče nekoliko logičnih poteza. Da konstatuje da je u zajednici jugoslovenskih naroda da su Srbi jedini narod koji ima svoju državu jer je u tu zajednicu i uneo svoju državu. Da su svi drugi narodi u tom trenutku oslonjeni na republike i da je njihova prirodna potreba da možda formiraju svoje države, da im tako nešto ponudi, pa da onda predloži da ostanemo zajedno, da pošto se te države formiramo zajednicu jugoslovenskih republika, da poštedi i Srbiju, i Hrvatsku, i Sloveniju, i Bosnu, i Makedoniju, trauma kroz koje smo svi prošli, jer je on u tom trenutku bio u poziciji tako nešto uraditi. To nije bio Gligorov. Isto tako i danas mi nemamo tu sposobnost u srpskoj politici da ide događajima u susret, kao što je to bio slučaj tokom 90-ih. Da je Milošević zaustavio Karadžića 92. Da je zaustavio Mladića, da je zaustavio ratne zločine koji su bili zastrašujući, ne bi bilo ovoga danas. Da smo pregovarali sa Albancima, da smo razumeli da je to posljednji jugoslovenski narod koji traži svoju nacionalnu emancipaciju, da smo uradili ono što ste uradili vi ovde u Makedoniji. Onda bi možda Albanci u Srbiji prepoznali i našli prostor za svoju državu. Ali ako oni nemaju pravo na svoj jezik, ako su isterani iz svih institucija, ako su žrtve terora, jer jedino tako u tim situacijama možete da vladite, to nije srpski recept, to vam je od Južnoafričke republike, pa ne znam dokle hoćete pravilo, onda se sve to završi u nekoj 99. Pa danas mi ne možemo da pregovaramo o tome koliko će Kosovo biti srpsko ili ne. Jedino o čemu danas možemo da razgovaramo to je da li ćemo se dogovoriti oko mira, jer to je ono što nemamo. A Kosovo je izazov za moje društvo samo u smislu naše sposobnosti da se suočimo sa onim što je istina. Повод за ова ваше гостување се разбира, има многу прашања на кои е интересно се разговара со вас, но е актуелната криза во Србија. Пред да го продолжиме разговорот со господин Јовановиќ, предлагам да ја видиме репортажата на колешката Кристина Атовска, која во изминатите денови беше во Белград и ги следеше протестите на опозицијата. Кристина Атовска. Српскиот суд ослободи две лица кои во саботата влегоа во зградата на РТС, а председателот Вучиќ најави дека ќе ги амнестира експресно осудените кои се осудени според закон за спортски хулигани. Опозицијата најавува масивизирање на протестите и остануваат на барањата за ослободување на медиумите од канџите на власта и создавање услови за фери демократски избори. Денеска се протестира и против општинските власти. Лидерите на опозицијските партии Зоран Лутовац и Борко Стефановиќ за 1TV велат дека постапките на Вучиќ имаат цел да наметнат страв за да го држат народот под контрола. Tu postoji neka vrsta političkog pritiska. Тука постои некој вид политички притисок, тие луѓе да се осудат брзо и експресно и да се испрати порака на оние кои протестираат, да се деморализираат, да не излегуваат на избори и така натаму. Од друга страна, не се повикани оние кои се најодговорни, а тоа се организаторите на протестите, политичките лидери. Тие не се приведени. И пораката е јасна. Сакаат да направат раздор, да се каже, еве политичарите манипулираат со своите граѓани кои одговараат и одат во затвор, а на нив ништо не им фали. Svi smo bili na RTS-u, svi smo ušli u zgradu RTS, uključujući mene.
Сите бевме во Радио Телевизија Србија. Сите влеговме во зградата на РТС, вклучувајќи ме и мене. И јас во оваа прилика го повикувам Александар Вучик да не уапси нас. Ако треба некого да уапси, нека ги уапси лидерите на опозицијата, а не тие деца кои сега ќе паднат година. Матурантите сега не можат да завршат годината затоа што се наоѓаат во затвор. И тоа навистина е неприфатливо, ама тоа е вистинскиот показател дека ова е исплашен режим кој сега презема панични чекори. Опозицијата бара да биде вклучена во подготовката на изборите и го повикува српскиот претседател на диалог, а доколку оваа власт ги организира изборите како и досега, опозицијата најавува дека нема да учествува. Лидерите на Демократската партија и на Левица ја осудуваат реториката на Вучиќ за македонското сценарио, која е дел од речиси секое обраќање на претседателот. Тие гледаат своевидна закана во неговите изјави и велат дека не пропушта прилика да зборува лошо за македонскиот премиер Зоран Заев, зашто неговата политика е поблиска со онаа на осудениот Груевски. Он о македонском сценарију говори као негативна појави. Тој за македонското сценарио зборува како за негативна појава која е смислена и изведена од некој однадвор. И на тој начин Вучиќ од една страна сака да ги хомогенизира своите и ги предупредува граѓаните. Фактички ги плаши дека со тоа можно сценарио кој би довело до судир. Суштината е дека на еден непримерен начин, она што се случуваше во нашата пријателска земја Македонија, овде да се представи како негативна појава која може и нас да ни се случи ако не го поддржуваме Вучиќ. Он, kad priča o makedonskom scenariju, on priča o scenariju u kojem on napada nas. Тој кога зборува за македонско сценарио, тој зборува за сценарио во кое тој не напаѓа нас. Знаете што, ние од него навикнавме на лаги и закани. Меѓу другото, тој вчера рече дека не сака граѓанска војна и ги замоли своите приврзаници да не доаѓаат во Белград, а ги организираше да се подготват да дојдат во Белград. И тоа е една од причините зошто ние се разотидовме околу 18 часот. Затоа што не сакавме да возможиме да дојде до конфронтација и не дај Боже до крвопролевање или некој физички судир со неговите приврзаници кои чекаа наредба да дојдат во Белград да го бранат режимот. Опозиционерите велат дека без насилство ќе извршат притисок за смена на власта. Сепак, процесот на обезбедување услови за фери демократски избори треба да биде сличен на македонскиот, односно опозицијата да биде активно вклучена во него, за да се гарантира дека нема да има подкуп, уцени врз гласачите и бугарски возови. Тоа беше прилогот на Кристина Атовска за актуелните случувања во Србија. Господин Јовановиќ, што се случува? Кој е генераторот на оваа криза? Што ја предизвика? Pa postoji nekoliko okolnosti koje utiču na ove proteste. One su bez ikakve perspektive, potpuno su izolovani bez neke podrške društva, pogotovo nakon ovog poslednjeg događaja u Beogradu i tog desničarskog nasilja koje nije bilo ni malo naivno. Niko nije uhapšen. Vučić je još iste večeri tražio da se puste srednjoškolci koje je policija privela. I to je možda razlika između njega i Đilasa koji je svojevremeno tražio 10-godišnje zatvorske kazne za 16-godišnjake koje je policija privela tokom jednog protesta u Beogradu kada je on bio gradonačelnik. Ono što treba da znate jeste da su ljudi u Srbiji s pravom nezadovoljni, ali da su uzroci tog nezadovoljstva potpuno drugačiji od onih prioriteta koje u fokus stavlja deo partija koje organizuju ove proteste. Od njih nećete čuti ni jednu reč o NATO-u. Baš naprotiv, oni Vučića napadaju, optužuju ga da prikriveno vodi Srbiju u NATO pakt. Oni su protivnici Evropske unije, traže obustavu pregovora sa Evropskom unijom. Oni Vučića optužuju za izdaju zbog toga što pregovara sa kosovskim Albancima i upozoravaju ga da krši ustav i da je Kosovo deo Srbije i da će krivično odgovarati ukoliko nastavi pregovore sa kriminalcima Haradina i Mitačijem. Dakle, po čitavom nizu ključnih pitanja za naše društvo, oni su gori od Vučića. A Vučić, on treba da podigne spomenik ljudima koji su mu digli rejting za 10 poena sa onim motornim testerama sa kojim su ušli u RTS, koji su čuvali penzionisani pripadnici policije. Чудно за вас, чудно звучите, вие сте биле остар критичар секогаш на сите влади, од
Ja sam i sada kritičar Vučića. Imate te kritiče, zašto ne... Zašto ćute danas o Karadžiću? Zašto ne podržavate Ne podržavam ga. protestite? Ne podržavam I proteste. kada ste vi Ne podržavam, nego podržavate Vučić? reći ću vam zašto ne podržavam te proteste. Iz istih razloga iz kojih nisam podržao VMRO ovde u Makedoniji, mada je to vaše unutrašnje političko pitanje. Zašto bi podržavao ljude koji su ušli na RTS? Znate šta su govorili tim penzionisanim policajcima? Dosta više. Tako smo izgubili Sarajevo, tako smo izgubili Knin, sad treba i Kosovo tako da izgubimo. Zašto podržavam ljude sa motornim testerama na televiziji? Šta je to, koja je to istina koju su oni hteli Srbiji da kažu pa su za tako nešto uskraćeni? Koji govori oni ne govori ništa o tome šta su za njih fair izborni uslovi. Oni su tražili 5 minuta svakog dana za sebe na televiziji. Dobro, fakt je da nema baš opozicijata na RTS. Nije tačno. To apsolutno nije tačno. Na RTS-u su mnogo češće oni i više od mene, zato što ja ne idem uvek kada me RTS pozove. Inače, nijedno od njihovih aktivnosti RTS nije prećutao. Da li znate koliko ljudi je učestvovalo u nedelju na protestima ispred Vučića, ispred predsjedništva? 400. Da su došli sa zahtjevom da neće otići dok Vučić ne podnese ostavku, pa su posle 2 sata otišli pred zgradu policije, protestujući zbog toga što je policija privela petoro demonstranata. Od toga zaista 2 su žrtve njihovih manipulacija i gluposti. Sad, oni su samo u ovom trenutku zamenili teme. Koga podržava građanite na Srbija? Vučić? Vučić nakon ovih protesta u subotu ima podršku od oko 60% građana koji kažu da će izaći na izbore. Svi izborni zakoni u Srbiji, svi izborni zakoni su usvojeni u periodu pre Vučićeve vlasti. Kompletan uređivački kolegijum Radio televizije Srbije. Uređivački. Sa kompletnom redakcijom. To su ljudi koji su i pre Vučića radili na televiziji. Kad vam to kažem, ja ne govorim ništa u prilog Vučića. Ja govorim ono što su činjenice. Što ćuti danas o Karadžiću? Koji? Vučić ili opozicijat? Jedni i drugi. A što ste vi jedeneska na politička scena? Zato što imam jasne stavove i u tome je razlika između mene i njih. A njihova kritika Vučića je drugačija od moje. Kad je Vučić na Crvenom trgu komentarisao rezultate vašeg referenduma, ja sam rekao bolje da ćuti, bolje ćuti ako ne možeš da pomogneš. A kako može Srbija da pomogne Makedoniji? Tako što će možda reći ljudima koliko je važno da se postignu ti istorijski dogovori Makedonije i Grčke, Makedonije i Bugarske, Makedonaca i Albanaca unutar same Makedonije. To je za sve važno. To vi je govarate od Vučić da go prizna, da napravi dogovor sa Kosovo? Pa ja sam tačno. A šta oni kažu? Kako što Makedonija napravi sa Grcija? Ne, šta oni kažu? Oni dođu i iskoriste gostoprinstvo vašeg predsjednika vlade i ja bi se isto tako ponašao da dođe bilo koji političar iz Makedonije, ja bi ga dobronamerno primio, ne bih se mešao u unutrašnje političke prilike, a onda oni to iskoriste, slikaju se, pa pujdaju Vučića na Zajeva tim fotografijama. To je uzrok, to je priča o makedonskom scenariju. To je razlog što Vučić priča o makedonskom scenariju. Nemojte da mislite da on to veruje. Nego on radi ono što je Srbima neophodno da bi Srbi stali iza koga? Iza njega. Što stoji za to? Zašto insistira Vučić toliko na to makedonsko scenariju? Zato što je veš političar. I onda on kaže što je veština tamo to? I što podrazbira pod makedonsko scenariju? Sad ću da vam kažem. Onda onog trenutka kad izađe i kad kaže ljudima ovo što se dešava je makedonski scenarij, odnosno nešto što je dogovoreno tamo izvan zemlje, tog trenutka to za prosječnog čoveka u Srbiji nije napad na Vučića, to je napad na Srbiju. Makedonsko scenariju vo srpski od politički kontekst znači nekakva konspiracija od nadvor instalirana ili sozdadeno scenariju za promjena na vlast. Znate šta je istina? Da je u Srbiji tačno u toku nešto što se delimično može opisati kao makedonski scenariju, mnogo više kao crnogorski. Istaknuti predsjednik Demokratske stranke koji se pojavio nijotkuda, a koji je postao predsjednik Demokratske stranke tako što ga je Đilas postavio jer je on vlasnik, Dragan Đilas, jer je on vlasnik Demokratske stranke, pošto je zajedno sa Tadićem zadužio u banci, pa kad izašao iz stranke otkupio te dugove uz veliki otpis, a sada u potpunosti to naplaćuje Demokratske stranke i tako je kontroliše. Taj čovjek je bio prvi ambasador Srbije u Crnoj Gori. I zajedno sa njegovom desnom rukom bežali su preko granice 2011. godine da ih ne bi Milo Đukanović uhapsio zbog rušenja demokratskih vlasti u Crnoj Gori u projektu iza koga je stajala Rusija.
I ono što se dešavalo u Crnoj Gori, dešavalo se ovdje. Je li ovdje, jer tako opozicija traži izbore, govori o diktaturi, o teroru medija, o zloupotrebi pravosuđa, i ovdje je tuča ispred parlamenta, i ovdje se optužuje vlast za izdaju. Pa to je sve isti scenarij. Šta je politika iza toga? Često se zborува за тоа влијание на Русија во Србија. Pa to je tako. Какво е тоа влијание? Москва на кого има влијание? На Вучич? Вие, според вас, ова испаѓа дека е опозицијата под влијание на Москва. Taj deo da. U istoj meri u kojoj je bila crnogorska i deo vaše ovdje. Jel treba ja da vas podsjećam kako se to završilo? Tako što ste imali kičmu i dovoljno sposobne lidere i na kraju dovoljno pametnog naroda da pruži podršku onome što je garancija makar šanse za Makedoniju u budućnosti. Vi ste sad dobili priliku da od Makedonije napravite državu koju ćete moći da živite u skladu jedni sa drugima, poštujući međusobne razlike, da se razvijete. Vi ste bili blokirani. Vi ste bili ni na nebu ni na zemlji. 27 godina. Znate koliko je to? Koliko je šansi propušteno? Vi ste dobili priliku za to. Kako se Rusija ponašala tada? Pa Cipras je povukao ambasadora Grčke iz Moskve i pohapsio ruske diplomate zbog toga što su sa torbama para išli i plaćali najekstremniju desnicu po Grčkoj. Šta da radi? Da ruši Prespanski sporazum. Pa što to njima smeta? Koji je bio prvi komentar Lavrova nakon vašeg glasanja ovdje u Sobranju za Prespanski sporazum? Tražimo od Saveta bezbednosti da poništi tu odluku. Šta je bilo danas ili juče? Poslali su ambasadora i rekli prihvatamo i priznamo Severnu Makedoniju. To je politika. To u Srbiji, da bi to moglo da se desi, da bi Rusija mogla da prihvati Srbiju koja odbija da bude topovsko meso u njenim političkim igrama. Na Moskva, na Balkanu. Tačno. Jer svim uvek dobro dođe mali balkanski rat. Daleko je Sirija. Daj da zakuvamo tu, da iskoristimo nesreću. Šta je smetao dogovor Grčke i Makedonije? Što je to smetalo Rusima? Što su bili protiv toga? Pa еве не се сега кој што гледаме, го прифатија. Па не се. Како да на крају. Ние се бориме за почеток на преговори со Европската унија. Како влијаат тие преговори кои Србија ги има во демократизирањето на српското општество? Искрено речи, нема прича о демократизацији и у Европи. Dok ne polomimo kičmu nacionalizmu i zlu. Znači, nacionalni lider Srba je osuđen na doživotnu zatvorsku kaznu zbog izvršenog genocida, zbog zločina protiv čovečnosti, deportacije stanovništva. Znate koliko ljudi je ubijeno u Sarajevu, u granatiranju grada? Ja ne znam koliko Makedonci danas znaju kako izgleda Sarajevo. To je tuga kad dođete u taj grad pritisnut onim brdima i onim lepim planinama sa kojih su besomučno 3 godine pucali u sami sebe zapravo. 10.000 ljudi u tom gradu ubijeno, 1.000 dece. Danas je lider te politike osuđen i ta opozicija koja za sebe kaže da je alternativa Vučiću, ćuti. A i Vučić ćuti. Pa ja znam zašto on ćuti. On ćuti zato što ne može Srbima da uzme u istom trenutku i Kosovo i da im kaže da su genocidan narod i da pritom stane iza koga? Za žal nemam mnogo vreme. On u sebi nema i ja ga zbog toga kritikujem. Jer ja tražim, ja nudim više od njega. Ali ovih nekoliko ljudi koji se ceo život bave politikom, a ne možete ništa o njima da kažete. Šta su oni to? Znači, kako misliš da vodiš Srbiju, nemaš stav u regionu? Vodiš je, ti si protiv Evrope. Вие бевте еден од лидерите на промените во Србија во 2000-та година. 99-та година по падот на Милошевиќ. Вие го испорачавте Милошевиќ во Хаг, ако не се лаџам, и лично учествувате во тоа. А што нису они? По убиството на Џинџиќ, за жал се изгубија тие промени. Многу луѓе се разочараа во тие промени. Македонија сега по промената на власта се отвара една перспектива, но исто така се зголемува и разочарувањето во оваа власт. Дали се видовте со господинот Заев и дали имате што му сугерирале како да не му се повтори тоа што и се повтори на Србија во 2000-та година? Го исклучувам тука, ги исклучувам сите асоциации на убиството и на атентатот. Да кажем нешто. Ja zaista ne želim da
ja mislim da je nepristojno da sad vodim neku, da govorim o nekim, o vašim strankama i da ja kad pomenem VMRO, ja sam mislio nešto mnogo više od neke stranačke politike. Ja mislim da nije bilo, da je prema Makedoniji bilo vrlo surovo rušiti dogovor, jer se znalo koja je cena za nešto tako. Kako će Makedonija završiti ukoliko ne uspe da prevaziđe te velike probleme. To nije lako. I nije bilo lako ni Grcima. Vi ste vidjeli kako je to izgledalo u grčkom parlamentu. Đinđićke go rešеше problema sa Kosovo? Pa naravno, da. Mi smo o tome govorili. I on je o tome govorio. I bili smo vrlo jasni. I tada su nas napadali, u najvećoj meri isti ti, da smo neodgovorni, da dajemo nešto što nije naše, da je Kosovo srpsko. Izvinite, to je bio deo Srbije. I Srbija se tamo ponašala kao zemlja toliko loše, da su ljudi koji tamo žive uzeli pušku u ruke i tu zemlju oterali od sebe. To je istina. To je istina. U Makedoniji, uprkos svim tim antagonizmima nacionalnim, ipak je bilo dovoljno pameti da se formuliše jedna politika koja je zbližila narode, napravila dogovor, stvorila pretpostavke zašto je normalno. Što se mi nismo tako dogovorili sa Имавте Албанцima? таков обид во 2000 година со Đinđić. Зашто? Каде 2000 е готово. каде погрешивте вие? Дали воопшто погрешивте? Или убиството на Đinđić, атентатот тоа што ги спречи промените? To je dokaz da nije bilo grešaka. Zoran je ubijen onog trenutka, a ja sam sticajem okolnosti preživeo, jer su i mene pokušali 3 puta da ubiju. On je ubijen zato što je postalo jasno da ćemo mi sprovesti tu politiku i reformu. Oni su mislili da onog trenutka kad sam odveo Miloševića u zatvor, pa posle toga kad sam ga poslao u Tuzlu na aerodrom gde ga je preuzeo Hag, oni su mislili da ćemo mi na tome stati. A mi nismo. Nego smo nastavili da menjamo. Sve ono što smo smatrali da je loše, mi smo svaki problem otvorili. Што ви рече Милошевиć последно кога го испративте? On me nikad nije napao. Nikad nije rekao ništa ružno, o meni. Rekao mi je, kad sam ga uveo u helikopter, prvo je pogledao pilota helikoptera. Pilot nije znao, jer sam ja pozvao, pošto se vojska blokirala aerodrom i njega nismo mogli ni da odvedemo iz zemlje normalno. I onda sam na kraju otišao u zatvor, stavio ga u svoja kola i odvezao u jednu policijsku kasarnu, od ministra sam tražio da pošalje 3 helikoptera. I došla su 3 helikoptera sa 3 pilota, niko nije znao šta se dešava. I ja sam dvojici rekao da leti narednih sat vremena, da jedan leti na sever ka mađarskoj granici, da drugi krene da leti ka Rumuniji, a ovom trećem u njega uveo Miloševića i njemu rekao da leti na aerodromu u Tuzli. I tog trenutka je Milošević pogledao pilota i rekao mu, dobar dan, vi ste me vozili na Gazimestan. A isti odgovor. Da, a onda je njemu rekao, dobar dan, predsjedniče, onda je pogledao mene i rekao mi, ja znaš da je danas Vidovdan. Ja zaista nisam znao, pošto to je bilo takvo vreme, nisam znao da mi je glava ni kako se zovem. A ja kažem, ne. I on kaže, pa zato ti to kaže, vidio sam kaže, siguran sam da nisi znao, kaže, vidiš kakav je život, to mi je rekao. Ali i njemu je to bilo jasno da to tako mora da bude i zbog toga nikad nije prešao nikakvu granicu u tom ličnom odnosu, niti sam ja ikome dozvolio da prema njemu napravi bilo kakav pogrešan korak. Kad sam ga odveo u zatvor, ti čuvari su ga dohvatili za kragnu i izvukli iz automobila, onda sam ih ja odgurao u stranu i rekao, ljudi, ovaj čovjek je bio predsjednik 15 godina. Ne možete tako da se ponašate. I Milošević je nešto drugo. Zoran je ubijen upravo zbog toga što je postalo jasno da će se promene sprovesti. A vi govorite o razočarenju. Prvo, znate šta, danas je čitav svet razočaran. Moramo toga biti. Mi smo sami. Postoje nesporazumi u porodici. Razočara se muž u ženu, žena u muža. Čak se razočaraju deca u svoje roditelje, roditelji u decu. Ono što je za Makedoniju važno, i to ako pitate šta je ono, ne da savjetujem Zajeva, nego šta bih ja želeo u čemu bih želeo da on bude uspešan. To je da Makedonije objasni zapravo šta je ta šansa koja je pred njom. I kako tu šansu Makedonija ne sme da ispusti iz ruke. To nije posao za jednog premijera i za jednu vladu, za jednu vladajuću koaliciju. To je posao za generacije, ali vi imate svoju šansu danas. A tako je malo zemalja koji imaju... Pogledajte, gde je šansa za Kosovo?
Gde je šansa za moju Srbiju? Gde je šansa za Bosnu? Tu priliku Makedonija ne sme da ispusti i o tome treba da razmišlja. A naravno da uvek može bolje, uvek može više i tako treba razmišljati. I treba kritikovati. Gospodin Jovanović, za žal, има уште прашања, но не и време. Ви благодарам што сте гостин во отвореното студио. Hvala vam puno, želim vam puno sreće i nadam se da ćete u srpskoj politici imati malo više iskrenih prijatelja, oni koji žele da vam pomognu nego što je to slučaj u ovom trenutku. Благодарам. Тоа беше Чедомир Јовановиќ. Продолжуваме во 20 часот со Александар во Дневникот. Останете со 1 ТВ.